Hóboror surhí: Arosór doromor mozbuti Rohingya nojuwan ókkolóttun sáti dan beca beci zoruri. NUG ye Rohingya mani loi Rohingyare hók dibo hoódde híyan beca beci namumkin. Hóboror kúlasa. Rohingya Solidarity Organization, Aroso, din din beca beci mozbutot foóñsedde yían dahá zar. Arosor mein moksód óilde nizoré nize mozbut gorí, hotornak gorí, zalem ókkollói lori zon, yían óilde Arosor moksód. Aroso yíanottún beca beci zobordós mozbutor mazé foóñiccé. Rohingya nojuwan zedún kemor mazé asé, hétarattún trenin lonnán, treninor torbiyot lonnán beca beci zoruri. Rohingya zedún kemor mazé beca beci Rohingya nojuwan ókkol asé, héndila boi boi táikkere, dhoilla boilla organization ókkolor mazé héndila sori loi fori táikke, decór bába sinta nogorí, yían ekkán Rohingyalla beca beci komzuri. Rohingya nojuwan youth ókkol kemor mazé asé de hítara bekkún NGO r ikká lalsi nodi, dhoilla boilla ham horosor mazé lalsi nodi, Rohingya koumor right hók loibolla nizoré nize mozbut ónnan beca beci zoruri. Yíanolla buli Rohingya Solidarity Organization e mozbut óibar toiyari loi héndila dhoilla boilla zaga ókkolot Rohingya nojuwan youth ókkolore strong bafe mozbut trenin di zalem ókkollói lori nizor maa boinoré zulum goijjé de hók ín wafes lonnán bekkúnottún zoruri. Rohingya Solidarity Organization, Arosor ham óilde fura koumoré ettefak gorí mili zuli koumoré zulum goijjé de, koumor hók mari goijjé de zalem terrorist átottún keéngorí decán loiyum yían óilde Arosor moksód. Arosottú honó halotor mazé beettefaki hotá nái. Hár halotor mazé Arosor dawot fura koumor zedún aám guruf ókkol hátiyar dóijjé de dhái asé, hín bekkúne mili zuli zalem ókkole Rohingya zaga ókkolore kobza gorí boi táikke de hítarare duñrai duñrai nizor maa boinoré zulum goijjé de hínor bodola loi nizor hók nizor zaga lonnán beca beci zoruri. Ham yían Arosor ekzonor no, fura Rohingya koumor zedún hátiyar dóroya dhái ókkol asé hítarar moksód óilde ekkán nizor Arkanoré azadi. Yíanolla buli Arosoye zaádde fura Rohingya koum bekkúne mili zuli ek moksód, ek ruwayot, ek nam, Arkan beca beci zoruri fura Rohingya koumolla buli. Híanolla buli bekkúne solukor saate ham gorí mozbut boni zalem ókkollói lori zon beca beci zorurot.